Дзӕуджыхъӕуы арӕзт ӕрцыд ирон театралон аивады ирд минӕвӕртты Уататы Бимболаты ӕмӕ Беккуызарты Орзетӕйы мысӕн изӕр. Бацӕттӕ кодта республикӕйы культурӕйы министрад. Номдзыд артистты ӕмкусджытӕ, хӕстӕджытӕ ӕмӕ хӕлӕрттӕ сын ӕрымысыдысты царды цымыдисаг цаутӕ. Мысӕн изӕр уыд не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Ныхасы бар Хъайтмазты Дзерассӕйӕн. Уынын ма дӕ фӕстаг хатт. Уыдис мӕ райгуырд саулгъыст мӕнӕн. Мӕ мадимӕ лгъаджы цард фӕкодтон. Мӕ фыды туг мӕхи къухӕй ныккалд. Паддзах Эдип, Шекспиры лиры Отелло, Хазбийы Чермен, Аслӕнбег Сӕрмӕты мӕйы фырттӕ, Уататы Бимболат сценӕйы сарӕзта бирӕ алывӕрсыг сурӕттӕ. Иу хатт сӕ чи федта, уымӕн сӕ ферох кӕнӕн нӕй. Хицӕн ныхасы аккаг сты, Бибо Астӕуккаг Азийы киностудиты цы сурӕттӕ сарӕзта, уыдон. Рӕсугъд ӕмӕ зӕрдӕхӕлар адӕймаг, ӕгӕрон курдиатӕй ххӕст актер, афтӕ зӕгъы Уататы Бимболаты тыххӕй Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисткӕ Икъаты Бертӕ. Алы ран дӕр ӕй истой, алы ран дӕр. Ӕмӕ дзы кӕддӕриддӕр уыдысты стыр бузныг. Кӕм-иу уыди, кӕм-иу ӕй систой, уырдӕм-иу уый фӕстӕ куы бафтыди, уӕд уым чи царди, ахӕмтӕ мын афтӕ дзырдтой. Базармӕ, дам, куы рацӕуы, уӕд, дам, ыл ӕмбырд вӕййынц. Хасан Арбакреш пришел, Хасан Арбакреш пришел, зӕгъгӕ, ӕмӕ, дам, феод алырдыгӕй йын хӕсдзысты, хца дӕр дзы нӕ курынц, афтӕ уарзтой адӕм. Ирыстоны театралон аивады номдзыд артист Уататы Бимболат ӕмӕ Беккуызарты Уарзетӕй рухс нӕмттӕ ӕрхъуыды кӕнынмӕ ӕрӕмбырд сты се мкусджытӕ, хӕстӕджытӕ ӕмӕ хӕлӕрттӕ. Ирон театры аивадон разамонӕг Гуыбиаты Хъазбег куыд зӕгъы, афтӕмӕй йын сценӕмӕ рацӕуын бантыст дыууӕ артистимӕ дӕр. Беккуызарты Уарзетӕй ӕмӕ хъазыд спектакль «Мады фарны», уым сарӕзта йӕ фырт Чермены сурӕт. Ӕмӕ сценӕмӕ куы рацыдыстӕм ӕмӕ мӕ йӕ риммӕ куы ӕрбалвӕста, мӕ уый куы ныхъхъӕбыс кодта ӕмӕ хӕстмӕ куы цыдтӕн, уӕд ӕмӕ цу, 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 Чермен ӕмӕ та йӕ цӕссыджытӕ афтӕ куы ргӕр-гӕр кодтой, уӕд афтӕ мӕ хъуынтӕ ӕрслӕууыдысты. Уататы Бибо ӕмӕ Беккуызарты Уарзетӕ ирон театралон аивады цы арф фӕд ныууагътой, уый абон дӕр сӕхицӕн дӕнцӕгӕн исынц ӕрыгон артисттӕ. Бимболаты федтон хӕрзгыццылӕй сценӕйыл. Уыдис мӕм тынг стыр бӕллиц, цӕмӕй Бимболатимӕ, куыд йӕ кӕстӕр, афтӕ иу сценӕйыл, иу спектаклимӕ бакусон. Фӕлӕ, хъыгагӕн, уыцы бӕллиц нӕ сыххӕст. Уӕдӕ Беккуызарты Уарзетӕимӕ та уыди ахӕм спектакль «Дон Кихотчегы», мӕн ӕм ӕрбацыди уыцы спектакльмӕ. Мӕхион куыд фӕзӕгъынц, мӕнӕ мӕ амонд схауджыгы, афтӕмӕй йӕ къухты хъарм дӕр ма мӕ къухтыл баззад. Скодта мын цыдӕр уайдзӕфтӕ, фӕлӕ уыцы уайдзӕфтӕ уыдысты ӕвзӕр хуызы нӕ, фӕлӕ хорзырдӕм, цӕмӕй раст фӕндагыл слӕууон. Мӕн стыр бузныг. Уататы Бимболат ӕмӕ Беккуызарты Уарзетӕ сӕ цард-цӕрӕнбонты лӕггад кодтой сценӕйӕн. Ирыстоны аивадуарзджыты зӕрдӕты сӕ фӕлгонцтӕ баззайдзысты ӕнустӕм. Хъайтмазты Дзерассӕ, Баскаты Ролан, информацион программӕ «Ирыстон».